bereknai sale ani Subrai se ani mungsa biya lenggelak. Jabra gekrang sulao boana mokholi tono. Tisa kecang ni rukung tei boana tei dulo. Ani pholano butang jaro. Bini mungni jare boano lama soiti khe dithero. Themungni samplini harung tui angma himprupano kiriglak angmung sahamyano tamnai hanba nang angbai tongo nini raidang bai nini panjon anang bekhak kecang ro ani kenare rokni samo ani bus kanggo nang chamung pandaloa jio nang ani khorogo thok phului chong thar chongo ani khuri pungui kasaro kubuino ani thangsugo kaham bai khairokma salbro manorok tharnai hakhe Subrai ni nogo ang tongphlainai